Сираттағы құтлау хаты Рәзифә Сәйфетдин қызы Ғайнетдиноваға юллана. Біздің туғаныбыз бүгін үдінің күркем байрамын 60 яшын білділей. Қадірлі кішібіз 1959 елдің 3 февралында Ғафури районы Биялі Күл ауылында Сәйфетдин һәм Кәримә Кәлимуллиндардың ғайләһендә 5-нче бала булып дөньяга килә. Әлеге көндә Ярсаллы қаласында яшәй. Кияүбез Фирдәүс менән 3 кыз тәрбияләп үстерделәр. Бер янсәр 2 янгә өләсәй булу бәхетендә кисерә. Кияүбез менән матур дөнья көтәләр. Кадерле бед. Үзеңнең тирә ягыңдагы кешеләргә, тугандарыңа шатлык өләшеп, олыһына ла кисеһенә лә кешелекле һәм изгелекле, абруйлы кәңәшсе булып Озын-озак яшә. Искерһеҙлегең, ихласлығың, ягымлылығың менән кешеләр күңелен арбаның. Алдагы тормыш юлыңда һәр вакытта ла шулай шат, көләс йөҙле, изге күңелле булып кал. Йөҙөңдән бер вакытта ла нур йылмайыу китмәһен. Йән тыныслыгың, күңел көрлөгөң югалмаһын. Тормышка мөхәббәтең бер гасан да һүнмәһен, һүрелмәһен. Яңнан яңы шатлык, куаныстар өҫтәлеп, һәр көнең һөйөнөстәр менән тулып торһын тип, иң изге теләктәрен һеҙгә апайдарығыҙ Минзилә, Рәйсә, һеңлегеҙ Рауза, Зинфира, еҙнәгеҙ Тимерғали, Илфат ҡустығыҙ һәм уларҙың ғаиләләре еткерә. Киләһе йыр бүләк тә һеҙҙең өсөн яңғырай. Басқан әзәріңе хоқланығындар, Йөргән ердәріңді таң қалғындар, Изгелік, игелік қылғандар, Дип хиләһен һинең хақта тыуғандарың. Күтәр кешең булып, һөйгән эшең булып, Яшәр өсөн көсең булып, яшәлә, яшәле. Күтәр кешең булып, һөйгән эшең булып, яшәр өсөн көсең булып, яшәлә, яшәле. Буйы килгән, төҫө килгән тиендәр, Йөҙө яҡты, һүҙе татлы тиендәр, Ҡулдарымдан алтын тама күрһендәр, Күрһендәр ҙә кем икәнен белһендәр. Күтәр кешең булып, һөйгән эшең булып, Яшәр өсөн көсең булып, яшәлә, яшәле. Күтәр кешең булып, һөйгән эшең булып, Яшәр өсөн көсең булып, яшәлә, яшәле. Күтәрмәҫтә яғырлыҡҡа юлыҡма, Йондарыңда яҡындарың онотма. Йәштәргә алыштырғыһыҙ йәшәле, Гел йәш булып, гел йәшәреп йәшәле. Күтәр кешең булып, һөйгән эшең булып, Яшәр өсөн көсең булып, яшәлә, яшәле. Күтәр кешең булып, һөйгән эшең булып, Яшәр өсөн көсең булып, яшәлә, яшәле. Яшәр өсөн көсең булып, яшәлә, яшәле. Ғаиләң татлы булып, дөньяң матур булып, Күңелең шатлык менән тулып, яшәлә, яшәле. Күтәр кешең булып, һөйгән эшең булып, Яшәр өсөн көсең булып, яшәлә, яшәле. Ғаиләң татлы булып, дөньяң матур булып, Күңелең шатлык менән